tým žambá, samozrejme bude ich ďaleko viac. Tu je pohľad na Alina Lerinta, hráča MFK Ružomberok. Rýchla rozohrávka pri lopte Alin Lerint, čerstvý muž na hracej ploche a toto je za žltú kartu. Neće dobiti ni prekršaj. Možda je ovdje trebalo da se odluči Slovak da pokuša daleko od svog. Da vidimo da li može savladati potapova. Lerint veoma siguran. Lerint. Potpuno ujednačen meč na ovome početku. Prekršaj pravi Petar Ražnatović zone. A Lerint Gurbal. Evo sada jednog dobrog protoka lopte. Jovanović, Matije Jovanović, naša sedmica. Tu loptu do Koripskog, uz liniju igra sa Levintom, brz je Levint, svjež je, tek je ušao u igru, bori se Levint, zadržao je loptu. Uslijedit će centar, šut, traži se Baraveli, pa mora biti oprezan sada, reakcija Livčansa, Levint ima prostora po strani, Gurbal na vrijeme ispucao loptu Gubko i to veoma precizno, Gurbal stvara se prostor za Slovačku, Matejaš, Baraveli, dobro dodavanje za Levinta, nešto povučeni Levint od kako su bile to lijepe ideje, ali neprecizno dodavanje, ta lopta stiže samo do Gurbala. Labo, protivničkog golmana, možda stići do trećeg gola. Levint, dobra lopta za Matejaša, sve više prostor, dubaci tu loptu desnom nogom, previsoko je to za njegove se igrače, ali brz je Levint. I dobra finta Levinta, zadržuje loptu u igri, ulazi u kazneni prostor, Levint, povrat na Matejaš. Dodavanje za Levinta. Levint, pa Matejaš, ipak ništa od faula. Levint. Grabi naprijed Levint, praktično se sada igra sa strane na stranu. Levint prolazi za Mitisova, ima žuti karton, ne smije da ga dira, ušao u kazneni prostor, sjajan dribling, Levint udarac na turniru. Levint i Millers, pogodio stranu, Millers zakačuje tu loptu, ali